Ацы аз Козаты Зауырыл ӕххӕст кӕны 86 азы. Йӕ кармӕ нӕ кӕсгӕйӕ у уӕнгрог. Цхинвалы ветеринарон техникум каст фӕуыны фӕстӕ райдыдта йӕ райгуырӕн хъӕуы кусын. Уӕлдӕр ахуырад райсыны нысанӕн фӕстӕдӕр ацыд Мӕскуымӕ. Фӕлварӕнтӕ радта ветеринарон академимӕ. Уым Козаты Зауыр фӕцахуыр кодта ӕртыккаг курсы онг. Фӕлӕ йӕ йӕ финансон фӕрӕзтӕ кӕй нӕ амыдтой, уый тыххӕй йӕ ахуыр ныууагъта ӕмӕ адарддӕр кодта Цӕгат Ирыстоны. Уӕдӕй абонмӕ кусы ветеринарон дохтырӕй. Ӕртӕ ма 20 азы фӕкуыстон Знауыр районы главный ветврачӕй. 13 азы та Бекмары животноводческий совхозы. Арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъын нӕ президентӕн. Афтӕ нӕ кӕй ӕрхъуыды кодта, уый тыххӕй. Скад нӕ кодта, мӕнӕ радта мӕнӕ наградатӕ, заслуженныйтӕ. Знауыры районы Бехъмары хъӕуон администрацимӕ цы хъӕутӕ хауы, уыцы хъӕуты цӕрджытӕй фос чи дары, уыдонмӕ йӕ хъус дары алыхуызон низты ныхмӕ сын кӕны прививкӕтӕ. Исчи сӕ куы фӕрынчын вӕййы, уӕд сын схос кӕны. Козаты Зауыр у хъӕууон хӕдзарады сгуыхт кусӕг. Ацы бонты та йӕ схорзӕхджын кодтой ӕмӕ йын лӕвӕрд ӕрцыд сгуыхт ветеринары ном. Зауыр никуы фӕфӕсмон кодта равзаргӕ дӕсныйадыл ӕмӕ алцы фӕдыздӕхты абон дӕр зӕрдӕрухсӕй кусы. Йе мкусджытӕ дӕр ын стыр аргъ кӕнынц, исты куыннӕ фӕзонынц, уӕддӕр ӕй афӕрсынц. Ветучастокы хистӕр у Кудзаты Зауыры Константины фырт. Кусы рогӕй. Стажы бирӕ бирӕтӕ сисӕд гудӕ фӕстӕмӕ. Кусын чертӕ. Обслуживать кӕнӕнч ӕмзӕйттӕг фуси хъӕутӕ айду. Сӕ хӕс у прививкӕтӕ аразын мӕ лечени кӕнӕ фусӕн. Исты низ куы фӕзына визовти, то сӕмбӕлдӕвӕнч мохӕн у нормированный рабочий день. Гӕнӕнимӕ дӕ ӕхсӕв дыууӕ сахатлар базуро, мӕ хъомасоймӕ дӕ хъуыддаг саразай. Хъӕууон хӕдзарады къабазы йӕ лӕггӕдтӕ ӕмӕ бирӕазон фӕстиуӕгджын куысты тыххӕй ма президент Бибылты Анатолийы номӕй кады грамота лӕвӕрд ӕрцыд Знауыры поселочы цӕрӕг Софья Мамасашвилийӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй Софьяйӕн арфӕ ракодта хъӕууон хӕдзарады министр Мӕргъиты Алан. От имени руководства республики и от себя я вас поздравляю с этим праздником. 100 лет, чтобы вы жили, здравствовали. Все знают, что вы внесли большой вклад в становление и республики Южная Осетия, и сельского хозяйства, в частности ветеринарной службы. Софья Ясоны чызг 60 азы фӕкуыста Знауыры районы эпизоотологӕй. Уыд дӕсны кусӕг, куыста ветеринарийы фӕдыздӕхӕны ӕмӕ бӕрӕг кодта фосы инфекцион низтӕ. Йе мкусджытимӕ иумӕ тох кодта сӕ ныхмӕ, дзуры Знауыры районы сӕйраг ветеринарон дохтыр Хъотайты Ӕхсар. Тынг усидчивый мӕ ӕмбаргӕ специалист. Бирӕ азты фӕкуыста ветдохтырӕй. Саскумджын кусӕг уыди. Хсон бирӕ сӕрӕнбон радтат. Софья Мамасашвили ис пенсийы, уазджытыл ӕмбӕлд хорз зӕрдӕйы равгимӕ ӕмӕ сын загъта бузныг йӕ цӕсгомджын куыстӕн ын ахӕм аргъ кӕй скодтой, уый тыххӕй. Оттаты Алена, Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон.